warahmatullahi wabarakatuh. Buat teman-teman, ini hari Minggu mau acara mancing di Solo di Sancong ya. Jadi ya daripada minggu kemana-mana, kebetulan posisinya lagi akhir bulan, jadi manfaatin buat sesuatu yang positif. Terus melatih kesabaran. Yuk nanti saksikan aja mancing di Sancong. Bye. Komentar sama yang itu yang nunjukin sungai di Ya. Taiwan, mungkin apa suaminya apa siapa? Oke, sekarang udah di dalam MRT Gade. Kita menuju ke transport mancing. Yuk, nanti disaksikan aja.
mana padanya tuh? Sampai ada yang bisa buka ini. Ah. Ke sana.